Nicy, gdzie obecnie odbywa się uroczystość? So now I will begin my formal talk. W obecnej chwili zacznę moją formalną mowę darmy. One plus one equals one. Jeden plus jeden równa się jeden. One plus one equals zero. Jeden plus jeden równa się zero. One plus one equals two. Jeden plus jeden równa się dwa. Which one is correct? Które z tych twierdzeń jest prawdziwe? Outside the sun is shining. Na zewnątrz świeci słońce. So this style of speech. Tego rodzaju mowa. Three important points. Zawiera trzy ważne punkty. One plus one equals one. Jeden plus jeden równa się jeden. Means you and I are not separate. Oznacza ty i ja, wy i ja nie jesteśmy oddzieleni. It means that the sun, the moon and the stars are not separate. Oznacza to, że gwiazdy, księżyc i słońce nie są oddzielne od siebie. Everything returns to this point. Wszystko wraca do tego punktu. So that's one plus one equals one. I to jest właśnie jeden plus jeden równa się jeden. One plus one equals zero. Jeden plus jeden równa się zero. This means originally no you, no me. To oznacza pierwotnie nie ma ani was, ani mnie. No sun, no moon, no stars. Nie ma słońca, nie ma księżyca, nie ma gwiazd. No floor, no wall. Nie ma podłogi, nie ma ściany. No eyes, no ears, no nose, no tongue, no body, no mind. Nie ma oczu, uszu, nosa, języka, ciała ani umysłu. So this point is originally emptiness. Ten punkt to pierwotnie pustka. One plus one equals two. Jeden plus jeden równa się dwa. That means that the wall is white. Oznacza, że ściana jest biała. The table is brown. Stół jest brązowy. This is Agata. To jest Agata. This is Judy. To jest Judy. So this means each thing in itself is already complete. Oznacza to, że każda rzecz sama w sobie jest już kompletna. So these three points. Te trzy punkty. One. Jeden. Zero. Zero. Two. Dwa. This is a very important three points. To bardzo ważne trzy punkty. It's very easy to hold one of them. Jest bardzo łatwo przyzwyczaić się i trzymać jeden z nich. Oh, all things are one. Ojej, wszystkie rzeczy są jednym. Oh, everything's originally emptiness. Wow, wszystko pierwotnie jest pustką. Oh, the rug is red. The ceiling is white. Wow, ten dywan jest czerwony, a sufit jest biały. If you hold anything, jeśli trzymacie cokolwiek, you are lost. Zgubiliście się. So if you are scholarly, więc jeżeli macie takie uczone, akademickie nastawienie, you can Google tetralemma. Możecie wygooglać tetralemat. So this is three-fourths of the classical Indian Buddhist tetralemma. Jest trzy czwarte klasycznego buddyjskiego tetralematu. And these three parts te trzy części are very central to Zen. Są również kluczowym, centralnym punktem Zen. So I started this talk. Zacząłem tą mowę with something that's really irrelevant to the announced subject of the talk. Czymś, co wydaje się kompletnie niezwiązane i nieważne w stosunku do ogłoszonego tematu. But I thought I would give you a taste of classical Zen teaching. Pomyślałam jednak, że dam wam posmakować, czym jest klasyczne nauczanie Zen. So since some people came late, I'll do it again. Jeśli ktoś jeszcze przyjdzie, bo parę osób przyszło, zrobię to jeszcze raz. One plus one equals one. Jeden plus jeden równa się jeden. And what does this mean? Co to znaczy? Tell me. Powiedzcie. I just told you. Przed chwilą wam powiedziałam. Okay. Dobrze.
One plus one equals zero. What does that mean? Jeden plus jeden równa się zero. Co to znaczy? Everything is nothing. Wszystko jest niczym. Not nothing, no. Nie, niczym. Emptiness. Wszystko jest niczym. Nothing. Puste i niczym to są dwa różne pojęcia. And finally, one plus one equals two. What does this mean? Jeden plus jeden równa się dwa. Co to znaczy? Everything is complete. Wszystko jest kompletne. Yeah, each thing in itself is already complete. This is what actually one version of what the Buddha said when he saw the star. To jest pewna wersja tego, co powiedział Buddha, kiedy ujrzał gwiazdę. And he woke up. Kiedy się przebudził. His mind awakened. Kiedy jego umysł przebudził się. His mind opened. Kiedy otworzył się jego umysł. And he said, how wonderful. On powiedział, jak cudownie. Each thing in itself. Każda rzecz sama w sobie is already complete.